Hello, leitung bup a om Zomite maw, Israel suan le khak Zomite. Tuni bang genpih nuam kei hiam cih leh, Zomi galkapte maw, ZRA te. I hong genpih nuam ing maw. Bang genpih nuam kei hiam cih leh, na theihsa uh kong genpih dih maw, ZRA ten na na ngai vo, Zomi makaiten na ngai vo. I ZRA ten khutlam siamna ci mai ni maw, na siamna uh pen no zong kimuang ta ci ni mate, na siamna uh pen hoih, na na sinna uh, na panlakna uh ci ni maw, khut siamna, na panlakna uh pen ong min. Tu ciang na phone line uh zong hoih mate. Zomi galkapte na, Zomi galkapte a phone line lah hoih, a khut siamna lam uh lah hoih. Amau zong kimuang. 100% hi ziau lel. In, Zomi makaite, galkap makaite na, galkapten kithei uh te mate. Kei pen kua ka hiam cih leh nong theihsa uh hi lel e mate. Thusim khawng kigengen kul kei a mate. Ahi zongin hih thu pen na tel zawh lo uh zong hi mai thei dia, na telsa uh na phawk lo uh zong hi mai thei di. Tua ahih ciangin ah thanem kei un maw. In, tua ciangah zom ah muli wata ci ni maw. Hi thei le guah hon khat hong kek kik lai di maw. Guah hon khat hong kek kik lai in te, tua hong kiat khit ciang bel ahih leh hong tam pian a le zong gentehna, tua hong kiat khit ciang muli wata pen a ban zom di thei sam kang a hiang, tua hong kiat di pen hong kicing thei lai mai di hi maw, tua pen i phawk di. Hong deihsak ka hih tak ciangin ah, i na omna peuh ah phawk un la, tua ciang a zom ah Zomi galkap na hih uh a leh i Zomi bangci kep di, i gam bangci kep di, Zomi neihsa innte, i gamte bangci kep di cih pen, tua pen na khuak uh nong sal phat lai uh kul vak hi. Lumlum lai ding maw lawm, zingkhua hong vak dek ta, vasa ten tulsing dawn pan hong sam. Na lu phong inla hong kihei dih in, ci a ina. Tua ahih cianga Zomi galkapte, Zomi makai gen theite, i mipih gen theite, mi le a inn le a gam leitang in ah no hong ngak hi cih pen lungdam ei maw. Tua zah ci ni. In, Pasian in na masuan hong panpih hen la, na kalsuan zia dihte uh no zong Pasian muang in ah na na kalsuan un, no tha bek tawh hi kei un maw. Abraham in ah a nasem Eliezer tawh kumpi li do ahi ve. A hiang Lai Siangtho na sim leu cin 318 ci di ahi ve. 318 hi leh, 340, Eliezer le Abraham tawh 320 hong hi di ahi ve mate. 18 le, 318 le nih behlap kik leu cin 320 hong hi di ahi ve. A hiang ahi lo in ah Abraham le Eliezer bek ahi ve. Tua hi leh 318 a inn sungah kisinsate tawh a cih pen bang ci. Kisinsate a ciah kik ahi ve, nidang in zong Pasian thu ka gen ciang zong na ngai zel leu cin ah. Tua hi tak ciangah, tua hi leh 318 pen koi ah om, bang a deihna i cih leh, Pasian in kilamdanna Paisan pawi zana Abraham in ah galdo dia a kiginnate pen Pasian in thupi sa ahih ciangah tua mana Eliezer in zong Abraham thu mang in ah Pasian zahtak ahih ciangah tua mana Eliezer i hatna pen mihing 318 i tha tawh kikim cihna ahi ve. A paizia maw? Ci lungdam ei, tua hi tak ciangin Galzawhna pen mihing tamna zong kisam mai ahi zongin Pasian i muan ngamna kisam poimawh cih kong gen nopna hi maw. Tua manin lungkia ken. Aina, lungkia ken. Ci nei, lungdam ei.